ntate moholo Modimo ka sheko ntate ke la ka re ke tla go hlaha ntate moholo wa ka ke tseba hantle go ntate go gobetse go gometse masapo go bentate le manyolo ya gale ile bogoko thuša ka ga bjale ntate ke tla ke go ngwanagele ntate go tlo bua man to man ke mogole ka sheko le o tutubala ke sa tutubala go kapa gona go kwala mahlo ke ga go bua ge shebane mahlo ntate moholo Modimo a go kere dipelong tsa Basotho ba le baesota ha o ke bogopo ba entate ba bashimane ba ba butseng di ba re bere shopo ntate ka ga ditokopo ka mo ntate ho se re wetse ntate ka mahuwa makale kale ntate e ba fu ntate ba shanyana bana ke ba re kuta ntate ha ba keta go kuta ntate re siamo re rona ba bokoso mona ntate re nahana go lo tshiso ha ntate ba shana bona ba lo re ke sa bo ya bona ba hlotsa ona ntate se ke re mabukung kwa ntate he bo ya ba hlobo tšhelete ntate moholo Modimo e ba shanyana bana ba kupukile ntate ba mathaka di mmolo ba ntate ba ja bo ya ba hlotsa gona ntate motho go wa itika o ga ka le dikaunonyana ntate ha o romela masapo go beng o so ya go kentse kaunonyana mmele motho go khama le dinao ha tse magua ha ntsa twa ke ba shanyana ba di ba bere shop ntate o tshwana le mmuso na gona ntate o so putate mmuso a gona go madimabeta o entse ditšhelete ntate ditšhelete tse fola tshwang ntate ke ga o kata go dula ntate o dula mona ntate o kotsama mokona o wela ka tlase ka mona ha o kata o hafulaša ntho ke zwi e a theoa ha o tsebe le gona e dikela kae a tse ntate mmuso na o ntso o phala dimilione ntate tse ngata ka ha se mmuso ntate o ntso ja tšhelete ya mantle a go ntate mmuso o rekisa mantle a go e mantle a tšhelete ntena ntate ke ga ke tla bona magoba mona ntate ke yana ofising ya moshimane e mo ntate o ba le tunanyana mona lena le tsena tsa dikgwebo ntate ke ge ke yana mo hantle mo ntse ke bona o ngotswe staff o moli ka re thuso ga ke batla go bona ntwena e patueng ka mo ntate ge ke fumana moshangana wa letona a finne di hentswana ntate a di finne di tse a tlasa mantle ntate a tlasa ntate ke ga nka matala a bea mona a nka masetla a bea mona a nka na monojwana mapsha a bea mona ntate ya ba ga ke shebisisa ho mo talanyana ka tshoka la ba ke boloko ba ngaka dianya bo ila ga ke sheba boleng ba bona ntate sepepetšana se ne se behue ka pela bona ntate ke ne ke bona go boleko ba ka bo boleng bo etsa boleng ba dimilione a ntate moholo he Basotho ba lonya ka dintsa gona ntate moholo ke tla itshedisa fela ntate ka sefela se latela e pa ke re ntate monna a fatlwa bedi mo ke boneng ke bone ntate e tlile ke tswile tjena ntate ke re ha ke sa tla bohlotla go se buwa motho ena lo ga ha ntso o ise masapo go be e ga ha o tla bola kwa go tswe ntate o tswa fa lo tswa ne ke kala go tseba go tswa fa o tswa ha o kwa bola go tswa fa o tswa go nya tšhelete mo ga o tsena ntate na ke tlo a tshela dituntwane mona go tla tshela dituntwane mona ha tuntwana e tla ke ikela mabogong ke lo itjalla tšhelete ya mantla ka ke tla itsisa ka sefela sena se latelang ntate moholo Modimo ha ona kgomo ya boroko tsoa monna o ye mohlabaneng ha ona kgomo ya boloko tsoa monna hulontsha mantle ha ona kgomo ya boroko tsoa monna o ye mohlabaneng ha ona kgomo ya boroko tsoa monna hulontsha mantle Solo hanga karianya, wala ga bona mi solo baba mbata, baba